729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, mga tugang oras niya to alas 10:37. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. United Home C-Tab. Basta C-Tab. Nagawang Unilab. May sukli ka pa. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Ginebra San Miguel. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan. Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay Mga tugang, good morning. Good morning sa mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Aramon Yato sa Radyo DCGB, 729 kHz sa pitang ka mga radyo. Transmitting dito po sa Siyudad Legazpi. Siyempre nadadangog, nahiling sa DCGB News Online Facebook page, DCGB YouTube channel, asin sa DCGB Live app. Sa mga kababayan po nato, ako ang salong lingkod, Mardela Daing Ibang Sadit sa Naperotian. Pinabara po kita hanggang 12 o'clock sa mga istorya, mga pangyayari sa palibot, kasabay po dyan siyempre nahugot ng mga impormasyon kan Mega Force Patrol sa padagos po nilang pagkangarap ng mga istorya. Tanganing may balangibog sa Banwa Anasin mapukawan ng mga turog sa pansitan. Down dyan sa 3rd District sa Muyang Field Commander, Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Garaga area, dyan po si Karen Ala, siringman sa Kapitolyo Provincial. Mandang yaon si partner Al Armario sa City Hall, asin sa southern part ka mga barangay sa Siyudad Legazpi. Joshua James Bino, Legazpi Port District, asin man sa Regional Center Site. Mantang yaon si Wading Jomar Bien sa Premier Distrito Canalbay. Henry Daboy Mata sa Mobile, sa moyang mata ng DCGB sa Kalsada. Yaon man sa technical side si Ronald Baldo, DCGB Social Media Department. Diyan po dyan si Jerome Nico Martinez. Duman sa newsroom, katuwang ta sina Jenny Matthew Balyaran, si Angel Mostasa Siringman, si Mary Joy Jaresco. Hantang sa production assistant center, yan po dyan si Shara Miliron. Kami po kabos, mga tugang minasaludar. Mga kababayan, minababalin sa rumbang mang morning. Sana po, okay ka mo, maski na nga ni medyo hard life. Madagos manggiraray kitang nagkakatibon sa yung pangaipo sa roal daw. Huwag lang bibitaw. Sa mga kapako seniors, good morning. Galaw-galaw mga igan. Sa mga 20 anyos, ayos. May mga
benepisyo na mariresibi ali sa Kapitolyo Provincial ang mga nonagenarians. And then, siyempre, mga tugang, sa mga kapwa natin seniors, kain ng masustansya. At saka huwag masyadong magparawori ng hindi dapat na pag-aaditan. Pagkatapos mag-ehersisyo kahit kunti lang na oras. Hindi naman kailangan strenuous o mabigat. Ang gaypuan sa na mag-hiro-hiro. Tayo na makasukasuan ta para dayang kalawangon, ha? Alright? O sige po tabi, mga kabarangay. Naman sa mga kababayan niya to, ha? Sa mga motorista, mag-asikaso na po tabi kung igwa pa kamong sobra kansyonil donindo, kanakagang alda, mag-full tank na kamo. Dahil baba daw tabi, tanagang feedback. Mag-full tank na kamo, big time po ini. Big time, lalo sa diesel. Magkakawat sa 2.30 hanggang 2.60 kada litro ang posibleng itaas sa Martes. Sa gasolina, magkakawat sa poon 1.35 hanggang 1.50 kada litro. Mantang sa kerosene, 2.20 hanggang 2.50 kada litro. So dahil na po maiwasan talaga yan, siguro talagang kunyan makurukunya na kita matipid-tipid na sa nakalis na ngunyan pa sa nang Enero, mga tugang, sa duwang sunod na pago ning aumento, uminabot na sa 2 pesos 30 centimos ang initaas kan kada litro sa diesel. 1.80 man sa kada litro kan gasolina. So idudugang mo ang dumaan sa kan last year na binabot na mga tugang ng 15 pesos ang inumento sa diesel. Tapos nasa 13 pesos ang inumento sa gasolina. Di dakul-dakul na. It's high time garo na magkunyang kita, magtipid-tipid naman. And gamiton taan mass transportation. Di ba? Kunyan, konsulo ka man sana, may auto ka, ay makakadagdag ka pa sa traffic pagkatapos makulog sa bulsa. Di ba? Not unless na may kakarga ka na magagabat. O kaya naman talagang hindi ka pwede dyan sa mass transport. So yan po tabi adi. Padagos po ini. And ang sabi ka mga oil companies, ang sabi ka ba nga nasa industriya, na dahil na mapupugulan po ini, sigi-sigi ang aumento, mga tugang. And itong projection na ini, dahil naman da po ini mababawasan pa sa natatada na duwang aldaw na trading na days. So natatada na duwang aldaw na trading days. Dahil na ini mababago pa, mga tugang, dahil magiging signifikanting pagbawas, kundi baka ngayon madagdagan pa. Wag naman sana, yun na po yan, mga tugang, istorya po ng mga dugang na mga impormasyones. Bueno, mga tugang, duwang tanan istorya, ready na ito yung mga pag-iriba. This time, mga tugang, sumuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita nasa linya. Chief Jim, good morning, please come in. Yes, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay, sa mga dagdag niya itong bareta, dahil panindefinidong panahon na pinagsasabi ang PNR kung rin makakabalik ang biyahe kan train na hali naga to Ligaspi to Naga. Matatandaan na naging operational na, regular kan mga nagtalikod na mga aldaw, ang duwang unit kan train na nagbabaliw-baliwhan o nagsasabat-sabatan sa natabi Director Mar, kan biyahe aldaw asin aga, asin pagkahapon. Ang problema, nabigla na sa nang nawara ang operasyon kan mga ini, asin dahil manin kapaliwanagan lamang ang PNR sa kunata na pundo ang biyahe kan duwang train na ini na
nakakatabang naman kuta na ini sa publiko sa pagbibiyahe, transportar sa araw-aldaw, lalo na ngunya na naglalangkaw na presyo kan gasolina tabi Director Mar. Roger. Oho, ngunyan naghingowa kita na makahanap nin makakahuron na personahe kan PNR, nag-drop by kita ngunyan na pagkagadigdi sa PNR station sa Banwaan kan Pulanggi. And igwa kita digdinin mga nakahuron, mga naka-uniforme, may pangaran na PNR, although abo man magpa-interview tabi Director Mar, pero digdi niya to nakuha an informasyon ta pinaghapot niya to kung ano ang rason taday pa nagbibiyahe an train pagkatapos kan bagyong Pipito sa kaini na pundo. Ngunyan anapot ko hapot maninda. Pero sa pakipagbalyo-balyuhan niya to nin istorya, nakuha man giraray niya to an informasyon na saro sa rason sa kunata dahil nagbibiyahe na train ninhuli sa Pinaha Palanso PNR Station duman sa Naga sa Triangulo, Naga City. Duman sa mismong pighalian. Sa point of origin sa biyahe kay ni duman inabot da so sensitibong parte sumaki na dahil mo man pwedeng i-diskita man ang gadaan. Tinsahin mo man yan, lilipat, i-evacuar. Ding madulagan. Yun yan, dahil mo may dulag na lunadan. Ang aeroplano pwede. Helicopter pwede. Vehikulo pwede. Sa panahon ng kalamidad, kung dahil i-release, dahil mo manan may dulag. Iyo. Binaraha baga sunaga kan bagyong Pipito. Correct. Di inabot so pyesa. And naga-order pa daakan na mga piyesa kay ni sa ibang nasyon. Sinda man dahil man pigahapot man nga sinda kan mga pasayeros na nabubuyo na magpasiring digdi sa PNR station. Dahil man sinda nin may simbag and the same sa Satuya, dabo man kuan kan pangalan antig tutok do na pwedeng liwanag da kay ni o magpaabot kan na opisyal na informasyon iyo an OIC Division Manager si Gerald Casaul nayaon duman sa Naga Base, Naga Office. Gerald Casaul. Dahil man kita pigtawan kinomero na pwedeng makontak, pasyara na sa nadado man sa Triangulo sa Naga City. Iyan na nakuha niya itong informasyon. Tadakol na talaga naghahapot, nag-il daw. Sa kunata na pundo ang operasyon kan train, digdi sa satuyang lugar na kung saan iyo man ito ang alternatibong mga lunadan, kaning mga nagbibiriyahe, nagaligas, piligas, pitunaga. Lalo na mga estudyante na bibinipisyaran kayo. Pati mga estudyante, 15 lang baga ang pamasahe. Kaya nga ni. 15 as compared mo sa jeep buda sa van. Inapot niya to. Ano niya ko so release ng pagtubod niya to. Tanaagyan niya to kan mga pagkatapos katong bagyo na igwanin mga nag-iirahay kan na release. Bako naman da release ang problema. Sutray na mismo. Sumaki na. Dahil na agad na maginibaw? Dahil mismo. Dahil manin may simbag. Kunarin ito. Nuarin na biyahe kan train mabalik sa pagsabing magdidepende ni sa kun sain makuha ka tong piyesa, makakuha man kang piyesa, sain nuarin ito isasalpak and ano solamente makapagsabi kan sa mga opisyal kan PNR. Ma-overall kay ito ta diesel fired bagayan. Kung linaw gito-kitubig sumagi na di. Mairay talaga kakaralason na. Kakaralason makina gayud na podkan kung ano. So pagkatapos salpakan ko ni guanin pisa na makuha, di aloy talaga yan. Duwa pati. Nako. Adi, iyo na ini ang fight. Teka inot baga Christine na pundo tabi na diyan sa may parting Baaw. Pero kan makatapos ka ito nakabalik gilaray bago magpipito. Kan rumapado sa pipito natapos na. Dumana na pundo ang train. Kaya dahil kita maghahalat na sa nakita ka ni Gustong sabihin, Jim, suduwang train duman inabot kibaha?
Duman ninabot timing, na duman ninabot kibaha. Sabat-sabat bagay ang bagaw? Ano Forever saro? kayo super typhoon bagay ito na babarita. Oo. Forever nag-super typhoon, pinag-pull out na kayo digdata, nga ni centralized na yaon duman sa duwa. Dahil nila pigla man, naalala kung kipaing gustong tubig, Sunaga. Naga City. Iyo. Punta na ko na walat digdi sa Legazpi Saro, pwedeng tranquilo, igual lamang ni nagbabiyay kisaro. Correct. O, parehas duman na kapadura kan baha, kuan, duman na inabot kan duman na napasyente ng God. Iyo. Dahil paglaom yan na makabalik tulos ta. Dahil Yan ang kita kunyan. makapagsabi kayang kunuarin, sinda nga ni dahil makapagsabi kunuarin makababalik, tayo to nakuha niya to, napaga niya tong rason, so try na mismo anadali kan baha. Mangyayari, ano? Yan naman ang problema naman. Hmm. Di wala talagang alternatibo. Taga tayo nito. Tagalan. Iyo. Oo. Yan tabi Director Maran sa tuyang mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you very much, Jim. O yan, mga tugang ang kasimbagan. Trinabaho mga tugang tuyang Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Manong duman sa kaputan nindo. What's up sa trend? Ayun po yan ang what's up sa trend. So trend, dahil pang kasiguruhan ko na rin makabalik sa rutang Daraga, Ligas Pinaga. Ang sabi, kang source ni Jim, inabot kibaha, duman sa sain ng terminal, mga tugang sa Triangulo sa Naga. Takong rondumong po nindo, kahitong anong bagang surunodan mga tugang na mga bagyo, tinubig na yung penggusto Sunaga hanggang duman sa CBD o Central Business District. Hanggang duman sa ang Triangulo, pati medyo baba na lugar man yan. O kaya, mga tugang inabot da sa duwang tren, kambaha, naraot. Piganapan daw pisa sa ibang bansa pa. O, dahil kapaaram kong noarin, sabi kitong mga naka-uniforme ng PNR, dahil nindaaram kung noarin mabalik. So yun na po yan tabi. Mga tugang ang update kayan para po duman sa mga kababayan ta. Ayan. Ayan. Hello? Ayan. May nag-upod. May simbag. Ayan po tabi, adi. So para duman sa mga kaanuhan kang mga kababayan tao, dahil nakamumabuyo na magparapasiring pa din, parapasyar pa sa mga terminal o istasyon kan tren, taday pong tren na maabot. Kaparehong nalubog sa tubig, mga tugang duman sa Naga. Iyan mga nagsusurosoblian, may mahali digdi, magsasabatan sila dyan sa may party kang Pulanggi. Pagkatapos madiretso saro paling Naga pa Legazpi, so aling Legazpi madiretso Mampanaga. Yang ko ta mga alternatibo na piglulunadan man ka mga estudyante, asing ka mga mga nagkapaktura ng produkto, kasabay po mga tugang kan sa mga nagtatrabaho na medyo bara-barato sa naman na sabi ko mas transport di ba? Kundi iyan po problema na dahil beyond control yan ka mga empleyado, mga tugang kang PNR, kung anong mangyayari, kung ano rin po yan, gura ano kakaskas mag-purchase, mga tugang ang PNR management, asin gura ano katibay makirahay, ang mga mekaniko kayan, mga tugang yan lang po makakabalik ang tren. Hanggat day pa po yan, so wag na muna tayong mabuyo na magparapasiring po dyan sa mga istasyon ta, wala mang tren na maabot po dyan sa lugar nindo. Diba? Okay. Hello kay classmate Ninya Buban Tapit. Yan. Good morning aya. Mauranon. Yan. Good morning Mauran. Okay. And siyempre, duman po sa mga kababayan po niya to. Talagang unyan matipid-tipid kita garo. Maadal-adal ka paano mo tipidon yan. Yan sabi ko last year bago matapos sa 2024 na kung ano man sa mga naresibita na mga mihuras dahil nito pagkatuduhang gastusan magtabi, sabi nga ni kaya ning pampasiguro parang mga langgam
na pag nabot ang tag-uran, may mahuhugot. Ini po, mga tugang, may problema kita. Sige ang langkaw kang presyo kang gasolina. Sige man ang langkaw mga tugang kang presyo kang barakalon, kasarabay kang bagas, maski anong pulos-pugos kang gobyerno, talagang day po na ibababa. Duman sa promise ninda. Tapos, hindi sa Bicol, an masalimuot nal, dahilan sa sunod-sunod na mga bagyo na uminagi sa Kabikulan. Last year, nagdesisyon mga tugang sa Regional Tripartite Wages and Productivity Board, kan Bicol, so mga stakeholders duman, so mga members duman na, dahil nango na paghiroon an sa tuyang mga, dahil nango na pagdagdagan ang sweldo, taday kakayanon. Diba? So, sa 18 garo na, sa 18 na mga riyon, duman sa natada na duwa, so 16 nag-uminto na. So Bicol, kaibanan sa din nag-uminto, ang rason mga tugang ni Secretary Kang Dole, mga tugang, iyo yan na rinapado kitaning paingustong bagyo kanakaaging taon. Okay? So halat-halaton ta na lang mga masunod, di ba? Para kuta na makasabay duman sa ibang mga riyon na sabi nga ni kayan na nag-aumento na. Bay siya nata, pag nag-aumento man kita kan, mas dakula kita kaysa sa iba. Di ba? Tanganing maipnuan so so nawalat. Okay? O paano? Nal, kunin ko na ito si Joshua. Kunin natin si Joshua para po sa dugan niya ito mga historiali po dyan sa luwas. Ang lalaking pasiguro pirme, si Paring Jomar pala. Paring Jomar! Good morning dyan sa First District. Go ahead. Salamat, Pading Mar. Good morning sa mga parantabay. Duwang aldaw matapos na ipapod kan sanggunian bayan kan Bakakay ang DPWH. Tangani na dangugon ang reklamo kan mga punong barangay sa mga nagkapirang barangay na pigbabaha duman sa Bakakay na apektado kay itong pigigibong tinampo ang Kagbulakaw Ridge Road Phase 2. Nagtuga bagay ito si Engineer LB Nasayaw na siya mismo ang manginginot kan inspeksyon duman. Pinasyara na kasudma ni Engineer LB Nasayaw kan DPWH Regional Office Number 5 ang nasabing lugar. Kay riba si Vice Mayor Babarona saka si Councilor Adonis Bombales, Chairman ng Committee on Appropriations. Tangani na hilingon kung ano ang sitwasyon nga tata nagugulpi kibaha itong mga barangays kan Manait kag Bulacau, Tanagan. Ang napatunayan mananggad, nailing na ninda personal, na ang kausa, mga ragpa, nahali duman sa proyekto. Di na nagad makaribok. Di nang ibang rason talaga. Duman sa Kagbulakaw, ano baga duman, garot sa na tulay na ginibo, napiga para reklamo ni Kapitan na bako ngayon dapat mga culvert, dapat tunay na tulay ang gibohon. Correct. Kapag minauran, nasusulat, tapos piga para kadkad na ngayang irarong kayan. May ano man, may bako duman sa kontraktor. Kinaykay na ito, hinali ang kiragpa. Sabi ni Kagawad Adonis Bombales, suragpa, pagkakaykaya duman, ginibong temporary yung dike. Dike kiragpa. Temporary solution. So pigkay kay baka duman na ragpa. Tinurtambak duman sa gilid. Tangani na suragpa, maging dike. Tapos, saka na ngaya, pagiribuhan na sa nang kiprograma giraray. Tapos, so duman man sa Kagbulakaw sa Manait. Manait bagay yun so pinakaitaas na pasyaran ini. So mga Garubiudik. Dayaning mga hiker. Sabi nga pwede maglanding duman ng helicopter.
Igwadan pigibo dumanano. Pwede dang ilipad. Ilipad. Oh. Bako man sa gobyerno, talaga man sa gobyerno, magkikilipad. Kung kisa ito, oram na nindo. Tapos, ito baga sa katangkan sa mga mountaineers, paborito, pinakatuktok ang bakakay ito. Correct. Ngunyan, dahil naman itong gayon, tinampo na itong dahil pa na si Semento. Iyo. Alakbangon. So, duman sa ibaba kayo ito, ang solusyon man, para mientras baga, kinaga naman kayo ito kitulay na anuman, Culbert agihan kan mga heavy duty, na mga heavy equipment, agihan, ang sabi kan engineer, sabi ni Kagawad Bombales, tiyagan tanang unahan, gibo na sa nakitulay pag may pundo na, tunay na tulay. Tiyagaan mo na pala, tiyagaan. Tiyagaan naman mo na subaha. Nya, ano sa kunyan, may mga kagadan baga ka ito na kung pwede i-desilt, kaluton sa mga salog. Yun ang temporary solusyon, nagigiribohon. Garo, may nailingan na kong post ni Councilor Noli baga, Alparsi na nagsabi na nagtuga so DPWH na karalatonda itong mga salog para rumunda. Iya. Baka yan ang sunod na move. Ini baga, so pinanuga man sana ini ni engineer at nasayaw na i-assist ang sitwasyon. Kaya maduro man nga kita. Iyon. Pig-assist na sa sitwasyon. Pero while napig-assist, itong suduman sa pigbabaha sa Bulacau, kinagkad ng una, hinali ng una sa mga ragpa. Nganing makabuilo. Nganing magdiretso ng una sa tubig. Tapos ginibong DK so ragpa. Mga temporary yung solusyon. And masunod na kayo yun na itong desilting, dredging. Iyon ang unang gigibuhon. Meanwhile na daipa kay pundo para sa mga additional project na makamitigate ka ito. Ano ang pwede na duman na project? Tulay, pero subulos kang ragpa, dahil man mapugol. Sige, sana kaya na baba. hanggat day na stabilize naman sa itaas, na masiminto yan tapos magibuwang ki mga kalikalian, dahil yan mapupundo. Sabi nga ni Kagawad Noli Alparse, the damage has been done. Dahil mo naman maibabalik yan. Iyo. Sa dating, dinistroso na. Iyo. Totoo. Wala naman yan. Dahil naman maibabalik yan. Kundi ang nasa nais, dahil na makapiktar na maray sa mga tao, yun ang sanang solusyon. Correct. Yan ang dapat na prioridad nila kung paanong dahil nito magparababa diyan sa sa lugar na yan. Bata, may patakaran mambagan DPWH, arog kayo itong sutulay na piga para kuruntra. Dahil na ngayon pagpadagos yan, iuman sanan makaw sa kambasa mo. Tapuson tango na ngayon, pagkatapos ulagon ta, tagdibuang kibago ta, dahil may pwede ngayon tapuson ta project yan. Nangyari. dapat palang ito, pinipul power. Tapuson ko na ngayon, di saka pag-ibuan tayo na tunay na tulay. Nakatapos ka project. Nakadistroso na muna. Rinalaog na sa mga arong. Grabe ba ito, adi? Rinalaog dugi? Grabe. So, yun na yan. Ang mangyayari kan, ito na nga ng temporaryo, matapos mga dreads, baka para ura naman kang kitoda, mapapano na naman itong salog, barahaan naman, dredging naman, hanggang maibaba gabos. Kaya ba sa tinampo? Ang problema niyan, kung sige na nga baba kang bulod, tawid ko para rasay na. Ayun nga na yan, mangyayari kayan. Bako nang stable lang, na-apektaran na sa stability kandaga sa taas. Dahil lang kayo itong kinadkad baga ito, taginibong maiwaso na tinampo, so ibabaw. Siyempre, so mga gamot, so mga kawid naman na nagupurugol kayan, ora na. Iyo. Ayun na, padagot ng pigdidistroso ang kapalibutan. Sabi nga ni Kagawad Bombales, gusto taman nga kuta ki-development para sa karahayang kang lugar, kundi ang epekto sa environment
correct. Yan ang dakulaong problema. Degradation kan environment yan. Roger, garo naraso naman na makaskasong niya sumakat sa bulldozer kaya. Oh. Naramdaman mo so nangyari dyan sa inubagang tinampong pasiring duman sa buwang? Oh. Yung mga koneksyon na Halidig Santo Domingo hanggang duman sa Malilipot, hanggang sa Patabako. Di, asay ba ka itong ni engineer? Makaskason nga sumakat nga sa kunyan. So, bulldozer nga kang itong sarong construction firm. Ang nangyari. So, yun na yung padeng marang ang development, binisita na duman, pig-assess, then maisip ki solusyon. Yan ang report. Joe Marbian, DCGB. Thank you very much. Trakas-trakasan yung solusyon nyo, mga panyero. Mga amigo, trakas-trakasan solusyon. Nangaturog pa kamukhaan. Pangyayari na-distroso ning gusto mga tugang so balanse. Kan ekolohiya po duman mga tugang sa sa Bakakay, duman sa mga pigpagiribo ko tang mga proyekto na piglalaoman na makatabang ko distroso pa ang dinara. So immediate na action po dapat ang gibuon dyan kan sa tuya pong gobyerno para day na makadanyar pa sa mga masunod pang panahon. We will be back, mga tugang. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Wasagan, inumagan! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento di negosyo na may marhaing na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Pag may lagnat si Bunso at mapait ang gamot, pahirapan sa pag-inom. Pero pag Kidilets, madaling inumin para gumaling. Candylets! United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Kidilets. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalaala. Ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 11 Gs. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Piglinaw ni Senadora Risa Ontiveros na ibabase sa international standards ang comprehensive sexuality education na itutukdo sa mga aki kundi maserbing giya man sana. Matatandaan na ikanaadit asin kinontra ka nagkaperang grupo asin senador ang probisyon sa bill sa pagsasabing nakaangkla ang comprehensive sexuality education sa guidelines kang United Nations Educational, Scientific and Cultural Organization o UNESCO asin World Health Organization o WHO. Paglilinaw ni Ontiveros, gagamiton na giya man sa naini kung makakatabang sa diretsyon kan mga aki ang international standard mantang dainin intensyon o obligasyon sa ley na arugon ini. Dagdag pa kan Senadora, Department of Education kasabay ang mga concerned agencies ang mapautob kan CSE asin bako ang international body. Yan ang pangalas 11 Bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza.
Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Playtime for all your gaming needs. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. United Home Kidilets. Chewable paracetamol in candy flavors. Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. Ibayoflu na. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Paghanap ay vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. United Home C-Tab. Abot kayang vitamin C at gawang Unilab. Pag vitamin C, C-Tab. Basta C, C-Tab. Unilab yan. Ascorbic acid is the generic name of United Home C-Tab. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang bagong Biogesic for Kids na inakaipuhan ni Shake, syrup formula na para kung may kalentura ang aki. Uwasagan, inom agad! New Biogesic for Kids. Mas pinagaling, magpagaling versus previous formulation. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Biogesic for Kids. Now in syrup formula. Di na kailangang i-shake. Kaya buhos agad, inom agad. Pangarap ay umangat pero minsan ay sanungat. Kabayanin kita sa Ginebra. Ikaw ang inspirasyon. Kahit di madali, katuwang sa bawat sandali. Kabayanin kita sa One Ginebra Nation. Kaya para sa barangay, ako naman magbibigay. Kabayanin tayo, kabayanin kita. Drink responsibly. Sa tapang mo, mas ganado ako. Itaas ang tagay para sa bagong taon. Kabayani kita sa One Ginebra Nation. Drink responsibly. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Syudad kan Legazpi, si Consi J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, dedikadong servidor si J. Pili. Tinatabangan niya gabo si J. Pili. Para sa Legazpi nyo si J. Pili, serbisyong na matanos. Con si J. Pili, handang magserbi. Con si J. Pili, handang magserbi. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvela. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pusumayan, bro. Pray until something happens. Bakit tugang second part na naribanan niya ito sa programa? Aramon niya ito pong Friday. Thanks God it's Friday. Sabi po ng mga kababayan natin. Mga mister, pag-uwi mamaya, huwag nang dumaan sa kung saan-saan pa. Diretso bahay na. Biyernes po ganyan. Bueno, mga dugang-dugangan ito ng mga istorya. Hali po dyan sa luwas sa Wagen Mega Force Patrol. Kunin natin ang linya ni Karen Ala. Karen, good morning. Please come in. Wala. Putol si Karen. Si Chief Jim. Nasa linya. Chief Jim, please come in. Wala din. No, wala din. Wala yung mga kasama natin. Tawag na lang po, tabi. Mga kasama, no? Tawag na lang. Bueno, duman sa mga kababayan congratulations po pala sa mga personahes kan Bureau of Fire Protection sa Santo Domingo Fire Station. Headed by, Senior Fire Officer 3, Madonna Rempillo, na iyo po ang OIC, Fire Marshal, mga tugang dyan sa Santo Domingo. Congratulations sa itinaong recognition sa indong excellence sa command conference na ginibo, mga tugang kan nakaaging aldaw, dyan sa kan na BFP Albay Command, dyan po sa Blue Room, Albay Capitol Building. So nakareceive ang Santo Domingo Fire Station, nagkapira mga awards na reflect mga tugang sa sendang commitment sa operational excellence as in innovation. So sa mga award, best presenter si SFO3 Madonna Rempillo, officer in charge. Fire Station of the Year ang Santo Domingo Fire Station for compliance reporting punctuality. And then best performing fire station para sa municipal category as in most innovative fire station. Ang sabi mga tugang, kan BFP Santo Domingo, ang awards na ini nag-highlight kan strategic approach kan hipatura para po sa fire service delivery, emphasis on compliance and innovation, as in ang recognition na ini magsiserbi bilang benchmark para sa best practices and testament mga tugang sa hard work and dedication kan team. Ayan po tabi adi. O para sa mga kababayan po niya ito dyan ng mga bumbero, kasi bumbera sa Santo Domingo. Congratulations po tabi, lagi nakantabay. Yan. Good morning kay Kabalikat 43032. Si Reggie Balasta. Good morning po tabi, asin sa mga pag-iripat dyan. Alright. Bueno, mga dugangan na po ang istorya. Ali dyan sa luwas, ready na? Nandiyan na? Si Karen Ala. Balikan natin ang mga impormasyon. Oras na ito mga tugang, alas 11:21 na po ng pagkaaga. Karen, please come in. Yes, Direk Mar. Daikumbensido ang gobyerno provincial Canalbay na banggi pa sana isuspend na tulos ang klase pamili palan maraot na panahon pag-atap na aga. Ini matapos na buksan sa meeting kaswapon kaiban mga taga-DepEd Albay and Central Office, local TRMO, APSEMO asin pag-asa na most of the time ang mga concern kan publiko dapat ngaya dahil maraot na ang panahon na aga, dapat banggi pa sana suspend na ang klase. Bapuso na kaarasikaso na paiskulan ang mga aki, saka paso na ma-declare suspension. Sa pakipaghuron kan DCGB News ngunyan kay Provincial Administrator Dr. Cedric Daip na dating namamayo kan APSEMO, pinaliwanag kay ni Direk Mar na alanganin man ang sistemang ini na pagbanggi pa sana dapat suspend na ang klase. Dahil kasi kung digdi, dakulaan maitataong error ka ini, ang tiksating error na ini,
kung mas atap pa sa alas 4 o alas 5 magmamaga ang declaration kan suspension, kakulaan posibilidad na pwedeng magbago ang panahon pagliwanag. Kung may magbago sa weather monitoring kan pag-asa by 5 a.m. Arin yan, sa kaso kan mga pag-uuran. Roger Tabi, and Dimar. Kasi siyempre iba man nagkaso pag-abot naman sa bagyo. No? Opo, yes, and Pero Dimar. ining sa mga pag-uuran, bako magkakanigo na isuspendir ang klase banggi pa sa o before ano yan 4 o'clock in the morning. Roger Tabi, and Dimar. O tadya naluwas ang pag-asa pag alas 4 naluwas ang pag-asa anin bulletin kung Yes po. kung ano ang sitwasyon kan ano yan kung ano ang sitwasyon kan panahon sa tuya pong palibot pati na sa lokalidad. Roger Tabi, and Dimar. Okay? Kaya ang tama buda dapat na oras sa pag-declare nin class suspension, alas 5 kiaga. Dahil Yeah. pag alas 4 o alas 5 nin aga mag-declare ki suspension of classes, mas ma-justify Tabi and Dimar ang suspension. Taan weather bulletin mananggat pagkakan pag-asa, Aha. minaluwas alas 4 o alas 5 nin aga. Ayun. Pero araw mo, manasabot naman dyan sa ibang mga magurang. There are students na alas 5 po na, naglalakaw na. Roger Tabi and Dimar, tama yan. Di ba? Both elementary and high school yan. Dahil lang sa kakulangan ng classroom. Roger Tabi. Okay. Ano pang sabi ni Dr. Cedric? Iyan na lang Tabi and Dimar, ang pinagdisputel duman, tupig open na concern duman. Di ba ko, ang dapat mga 5 o'clock ang pag-declare kang suspension ng klase kung grabe ang mga pag-uuran. Roger Tabi Kaya and mga Dimar. normally, ang mga halimbawa may rainfall advisory will last only from 1 2 hours to 3 hours. And posible na pagkalis kitulong oras, bago na naman ang panahon. Oo. Kaya lugod na, babasol pa. So, ibang pikakantsawan pa. Oo. Ilang yan, sinuspindi rin yan, nauraw na. Yes po, and Dimar, tama yan. So, sabi nga ni PA Dr. Daep, within 1 to 2 hours nga yan, nagiging marayman sana ang panahon, pa nagsuspender nga yan kita klase. Aha, correct. Kaya dapat kaya 5 a.m. ang declaration kan suspension. Di ano yan, babago na ngunyan ang sistema. Di man po, and Dimar, as is Tabi, iyo man gila yun. Day, gusto mo yun, ano yan, dati baga, banggi na paluwas na ang apsi mo. Si ang PDRRMC. Ngunyan day na. Aga na. Aga po, and Dimar, 5 a.m. 5 a.m. Yan. Roger. Iyon, Yan, ang Tabi. na yan, Tabi. Opo, yan ang gustong ipasabot kan mga DRRM authorities sa publiko bilang parte kan pagdesisyon sa pagsuspendir ng klase. Yan Tabi, Direk Mar Anisto Dadiki sa luwas, Karan Ala, DCTV. Thank you very much, Karen. Lipat kita kay Chief Jim na salita, minabalik. Chief Jim, please come in. Ayan, negative si Chief Jim. Balikan ta, mga tugang si Joshua James Bino. Joshua, please come in. Wala din si Joshua. Ano nangyari sa ating mga telefoni? Yan. Okay, iyo po yan ng mga development pa rin po sa tuya pong palibot. Diban sa mga kababayan siguro sa mga magurang kita na lang ang mag-atid-atid kung delikado talaga, huwag na tayong magpilit. Diba? May mga pagsusunod man, may pagkabasihan. Normally, ang pagkabasihan mga tugang kan suspension kang klase, ang pinakang latest na na dispatcho o abiso from Pag-asa. Ayan. Okay? Ba't nandiyan pa yung mukha ni Karen? Di ba? So duman sa mga kababayan niya to, expect sa mga masunod, mga alas 5 na ma-declare. O after na kang kang pagluwas kang Pag-asa, siguro sa Manila sinda kasi may advance man ng mga information minsan ng sa tuya po ng mga disaster officials na alas 4 nakamonitor na sila sa Naga, sa Manila, di ba? Pinaka-latest kang panahon, so mailing tapo yan dyan. And then digdisa sa lokalidad 5 o'clock minapaluwas mga tuga ang Pag-asa Legazpi. So yan ang abangan mga tugang ng sitwasyon, and dyan man mapaluwas ning pagsuspenda ng klase kung mauranon
ang mga local officials data. Normally sa mga ganyan, localized yan eh. Depende sa mga sitwasyon, mga tugang, diyan po sa indang lugar. Okay? Ano na? Negative? Ano na si Joshua? Sige, balikan na po si Joshua James Bino. Mga tugang hali po dyan sa luwas. Joshua, please come in. Yes, Sir Mar, good morning. Good morning sa mga baratabay. Pasensya na ka, pagkapod po sa kuya. Nasa tao o kang sitigigib mo tuloy digi sa barangay Bugtong. Bigibong tulay sa barangay Bugtong. Patagkitinan po ni Sir Mar. Subagaw? Oo. Makamundon pala ng sitwasyon. Ngata. Makulugon sa labot. Talo na. Malubak. Maluba ko ng warayta. Dahil pagka nagupunduan oran. Medyo mahal na sa araw kayo ni maoran tapos mainit. Oo. Nag-evaporate sa tubig. Medyo mahal na. Pag-arabante mo naman, matalo-talo ka na naman. Medyo makamundon. So, anyway, tabi si Shamar, sa iba pa niya itong mga bareta, pinasyaran ka DCGB News. Itong ikrereklamong porsyon kan tinampo harani sa may tulay, boundary kan barangay Bugtong at barangay Tawa, Legazpi City. Kung sa insuporsyon kan tinampong iyan, may loho dahil anta pinakaray sa dakulang tubo sa irarom kan tinampo. Susog sa reklamo kan mga residentes, alin nang ipinatrabaho ang nasabi ng porsyon kan tinampong iyan, kan nakaagi pang taon. Kang bisitahon kan DCGB News ang lugar ngunya na pagkaaga, dahil naman Sir Mar, nintagas nin tubig, sa madaling sabi, nahirahay na. Ang kaipuhan na lang gibuhon, Isolate sa tinampo. Naagyanta sa mga personahes kan Legazpi City Water District and susog sa kumpirmasyon na nakaulay ta na si Mr. Ralph Prieto, ang Water Utility Management Development Officer Designate. Pakuman pala ito patrabaho kan LCWD. Udi, patrabaho kan PhilHydro. Nabuyo sa naman Sir Mar, na duman sa kinaag na barandilya, warning sign, nakabugtak. So, logo kan LCWD, tayo pinasubli ninda para matauanin warning. Kan kaya, nasa kamot kan na PhilHydro, kung noari na tatapuson ang pagsulit kan porsyon kan tinampo, na naloho, dahil ang tayo pigkakatakot kan mga residente, kung magkausapay na tabi Sir Mar, nin aksidente. May opisina ang PhilHydro Rigday? Hello Sir Mar? May opisina ang PhilHydro Rigday sa Legazpi? Hindi ko sure, pero ang nagpatrabaho da, so PhilHydro. Ayan, bala ka na. Hanapon muna sa naso kung nga na nag-opisina ang mga personalized kan, tanganing maaraman ta kung noarin da ito balikan. Taday man pwedeng arugang ka ng sitwasyon ta makadiskwidoan. Bate okupado so left o kumbaga so right portion kan tinampo pasiring kan pawa. Ta may warandil yan tabi Sir Mar. Ta dakula man so kinalot so niluho duman sa portion kan tinampo ta dakula o natubo palan. Antigirahay sa irarom. Yan picture po sa irarom dahil naman kitubig. Sabi kan taga Legazpi City Water District, nahirahay na, ma-repair naman lang kan tinampo, mabalik, masulit, kundi na simbag, wala sa LCWD, tara sa kamot ka nagpatrabaho, PhilHydro. Mga pirang metro ang uka? So uka, Sir Mar, kung man lang, bago man masyadong dakula? Oo, i-filing ko tabi sa mo, Sir Mar, so kunyan. Bago man masyadong dakulaon, kundi siyempre mahiwas so ibinandirtig barandilyahan. Tanga ni siyempre dahil magkausa ng aksidente kundi na ang mga residentes lalo na sa mga motorista takot may umagin dahil masyadong kabisado. Parang gawin mo an pakdag ka duman sa kalot. Ayan, dahil man na ilaw wala lukong banggi. Ang magsakan mo itong kunyan, itong so sa kulao na tubo sa irarom, kundi hirahin naman pala sabi Sir Mar, kundi tigalat siya na balikan, i-restore, so kinalot na portion kan tinampo. Baka may facility rigdi ang PhilHydro sa Legazpi? So, ano ito? So,
pangsara. Saan dito? Saan dito? Dito dyan sa may party kang bugtong? Yung talaga sir, ang ano baga, ang source baga, yung sa may parting Northern Barangays talaga. Oo. Sibling yun man yan dyan. Hindi ko lang ma-sure tabi sir, sa exact location. Yeah. Hanapan na sana. Taharang kung may opisina yan dyan eh. Tangani na yan. Iyan, kung nakamotor ka dyan, maski auto, shoot ka dyan. Yes. Di ba? Dito na sitwasyon. Pero ang sabi pala tayo sir Mar, mapalat ako sa Legazpi City Engineering, siyempre, ma-coordinate pa nitong Pilahidro Duman kung ano ang update to City Engineering City Road, baga ito, siyempre ma-coordinate pa to Pilahidro sa City Engineering. Pero kung yan dapat trabahonin na talaga yan. Dapat na obligaro ng kan City Engineering Office, ibalik yan kang Pilahidro. Tari na out na sa tinampo. Nababanggit ka Subago, since October pata, nagpoon itong patrabaho duman. Basta nakagipang taon na pirang bulan na sagkot ko niyan, dahil pa na-restore sa tinampo, pero irahay naman so route, duman sa nakulaw na tubo sa Irarom. Roger, okay, sige. Tabi, Sir Mar, na initial mo ng istorya sa pag-share ka DCGB News naman dyan sa may parte ka na Bugtong and Pawa area. Joshua Bino, DCGB. Thank you very much, Joshua. Yan po mga tugang ang follow-up. Manood po dyan sa ipinagpaabot pong impormasyon mga kababayan na nakadit po sa sitwasyon kang ito pong tinampo na hiling po nindo sa social media sa DCGB News Online Facebook page na kinalot, inuka, pig-irahay sa tubo sa Irarom. Maray na po na irahay na sabi kan mga personalis kan LCWD, pero yun pala bako maninda sa Pilahidro. Mga amigo tabi sa Pilahidro, balik ka na nindo so kunyan. So kinalot nindo duman, ibalik giraray sa dating itsura. Tangani po na maagihan ka mga kababayan, taday magkaigon yung problema. Tapag may day kabisado duman na nag-agi, posibleng makashoot duman, may madiskwido, saka kita mairiro pa. Ayan po tabi adi. So ilang unta kung ano magiging direktiba kaan mga tugang ni Engineer Nong Ibo, ang City Engineer kang Legazpi. Aram ko na ining lalaking ini basta safety minadalagan man tulos po ini. Ayan po tabi, tangani na maobligar so Pilahidro na ibalik so sa inda pong yan kinalot duman kung tapos na ang trabaho. Tanganing day makaabala duman po sa mga nag-aaraging motorista as hindi magdulot po ning habing anikan problema na posibleng ikadiskwido ng buhay mga tugang asin propiedad diyan po sa lugar. Alright, okay mga tugang, oras na to. Alas 11:35 na ning pagkaaga. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Bioflu. 2 or more symptoms? Baka flu na yan. I-Bioflu na. Playtime for all your gaming needs. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Revicon Tablet. Lakas na kaya ang ambisyon mo. Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambatuko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Para sa bagong Legazpi, Ismail always. Happy Sham Ismail. Isham Ismail. Para sa bagong Legazpi, Yo, check this out. Ismail always.
Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na Ligaspeño, Sararo kita Ismail, always na Ansyuda, dapat mag-ugma kay Hisham Ismail na kita, Ismail na kita, is what Ismail na kita, smile always. Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, in Barangay Espinosa, Masbate City. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardela. Alright, mga tugang, balik kita sa programa. 20 minutes bago po mag-alas 12. 115 days bago po mag-eleksyon. Ayan. Garong may pinpaluwas ng common poster areas ang Region 5. Ha? Pakipalap na lang tayo mga pag-iribadi. Madali na bagang kampanya para sa nasyonal. As in party list February 11, di ba? Di para magiyahan ta mga tugang ta iyang baga ang mga legal na campaign materials pwede po yan na i-post duman sa o kaya i-display o ipaskil sa common poster areas sa panahon po ng kampanya. Yung campaign period na pag-abot sa nasyonal na mga kandidato sa mga senador February 11 hanggang May 10 ang campaign period ninda.
And para naman duman mga tugang sa sa mga kandidatong lokal, magpunpo sa mga miyembro kan House of Representatives, sa provincial, as in city, and municipal officials, mapuon man yan March 28 hanggang May 10, 2025. Okay? So, sain han mga pwedeng bugtakan mga tugang ning campaign posters may nailing na akong sample mga tugang para sa Cam Norte, and I think mayroon na rin sa Albay, pakihanap na lang mga pag-iriba tabi diyan sa sa tuyang mga kapartners sa COMELEC, para maipaabutan ng inot yan sa mga kababayan niya to. Kung sa inang mga lugar na pwede nidang paskilan, mga tugang kan sa indang mga legal na campaign materials, na kung sabihin pag sinabing legal, tama sa sukol. Tama sa sukol. Yan po tabi, adi, para po duman sa mga kunyan, mga kababayan niya to. At talaga pong palapit na ng palapit. May dahil na nagtitirinuhan. Di ba? May dahil nagtirinuhan na manal. Diyan sa, sa mga barangay. Kaya, duman sa mga kababayan 115 days bago ang eleksyon. Ang aking pangako. 116 days bago ang eleksyon. 115 115 mga tugang. Malapit na ang eleksyon. Mangako na naman sila ngayon. Ang kanilang mga proyekto puro sugod balik sa uno. Kalsada at patubig sa baryo, hanggang ngayon ay di pa nabuo. Walang katapusan ang pangako. Magpaoto na naman din tayo. Ayan mga kabayan, adalang kimaray ang mga lumalapit sa inyo at baka kayo'y mabudol. Malapit na, no? Okay. O di duman po sa mga kababayan ta. Salamaton mga tugang sa mga esfuerzos niyan kan mga kaparmers ta. O yan, mga tugang padagos ngunyan ang ang paggibo ng mga lakdang, mga tugang kan mga kababayan niya to. Diyan sa 3rd District, particular si Congressman Didi Cabredo. Pagkatapos, I think kasama yata si Pem na Imperial na nakipaggururon kaso hapon, duman mga tugang sa sa mga farmer organizations na pigtukar mga tugang kung anong mga pwedeng gibuhon ninda para sabi nga ni kaya makapagtanom giraray matapos po na dangkuruson po ning baka asing ginaraba so mga mga trensera nindali sa salog di natural malaog sa kabasan magakigwa po ning problema di ang ginibo mga tugang may mga may mga pag-ururon and yan po kinampirmar kasubago ni Congressman Didi mga tugang na ang sabi nagkaigwa ng consultative meeting sa paagi po ng Zoom sa paagi ng online na nasa Manila pa lang si Kong Didi kasuapon. So sa mga presidente kan Farmers and Irrigators Association nagtiripon asin sa mag-ururon para po duman sa kung paano mga tugang na maayos so mga rinapak na dam yung irrigation system dyan po sa Kamalig, sa Pulangi. So magayon na barit at kulang-kulang mga tugang 1,000 hectares daw ang magtatanuman ng planting season
dahil lang po sa espersos ni Congressman Didi, tapos ni Sir Pem Imperial, tapos ka mga kapartners paninda dyan na magtarabangan dahil po duman sa request kan malalay na grupo ng mga paraoma na maariglar tulo sa mga problema sa patubig na iyuan talagang kaipuhan na kaipuhan mga tugang sa pagguma. Sabi po dyan sa Balinad, Napo, Mendez, Ponso, Alnay, Magurang, Basod, Ubaliw, Gabon, Sugkad, Ilawod, Lanigay, Apad, Santikon, Balangibang, asin Batakon. Ang dami pala nito na mga lugar na ano yan. So yan po tabi adi. Di kunya na habang day pa nag-aabot so mga talagang pagirahay kayan pigtawa ng unaning intervention mga tugang including ani so itong ano yan food for work talagang ginibuan ng paagi mga tugang na maasikaso po yan tangani na makapagtanom tulos mga tugang sa planting season tagan mo ng trinsera para mientras sabang day pa po na tatrabaho so permanenteng struktura yan nagkaigo sila ng sandbagging yo alright happy birthday kay OIC Regional Director Mary Ann Molina kan ano yan PhilFIDA Philippine Fiber Development Authority digdi po sa Bicol yan Ma Mary Ann happy birthday po many returns of the day more life prosperity and happiness yan birthday pa lang niya ni Director mga tugang ta ano yan nagpaabot din ng pagbati ngayon sa tuya ng mga kunyan mga kababayan dyan bati aman nga tabi si Director Molina kan PhilFIDA ta grabe man nga expressions kan sa ano yan sa Abaca Industry yan sige po tabi happy birthday tabi Ma'am Mary Ann yan okay and then syempre mga tugang duman sa mga kababayan po niya to abang-abangan tayo ng manungod sa mga ano yan pagbaba daw kang presyo kang baga sana makabot di sa Bicol ani ta minsan ang presyong mga pigluluwas mga tugang sa dyaryo sa radyo asin po duman mga tugang sa TV duman sa Manila man sa pero so digdi yan po ang problema natin wala tayong masyadong maraming kadiwa centers dito tataman-tama ko tayo po baga na pigsabi nindang kunyan so pigpabakal ngayon na 45 ibinaba na sa 38 yung ganoon mo 38 pero sa kadiwa sana so sa Rice for All baga yung ganoon mo 38 na sana di mariray na ko tadi tabata kitang mga Pilipino talagang mahilig kita sa bagas mahilig kita sa maluto kaya maraming nagkakadiabetes bawas-bawasan daw nindo yan dayan po malangon yan baga ang Department of Health nakatutok mga tugang sa kunyan nakatutok sa nutrisyon asin sa primary health care ngunyan pong 2025 lalo sa nutrisyon kan mga Pilipino ano ni dakulong yan nagkakahilang lalo na sa mga aki nang sabi mga tugang sa pag-aaral kan DOH kadakol na obese na mga aki from elementary grades na yung mga nagiging dalan para pag adult ninda nasa adulthood sinda nagkakaigo ng hilang sa puso ay pangyari kaya ngaya iyan ang makikipag-koordinar mga tugang ang Department of Health sa Department of Education Secretary kay Secretary Angara na mag-implementar nin mga lakdang para maiwasan ang pagiging obese ka mga elementary pupils. Yan. Tama-tama man na di. Iyon talaga. Tapag napabayaan nga iyan, maabot ang oras na maparadakol nga ya ang mga may kakahilang sa puso dahil sa pagiging obese. Yan po tabi. Alright. Sa mga kabarangay tapo, mga kababayan, mayroon palang medical mission dyan sa Angaco Bicol sa Santo Niño Gymnasium sa Santo Domingo. So mga magpatirik po kamatayin mga doktor na po duman ang pasyar na lang po tabi okay and then may sarap pang tugon pala sa Department of Health sa mga kapwa ko seniors magpatulok na po kamo ng bakuna na anti-flu taigwaman sa nang available mga tugang ang
Department of Health ng anti-flu vaccine. Ha? Magpabakuna na ka mo. Badi gwapa. Ha? Ano ni, ngunyan po na taglipot, iyan po mga tugang ang vulnerable ang mga kapwa natin, mga seniors dyan. Kaya pasiguro pirmi, tanganing lumawig ang buhay, umabot ng 90, tapos umabot ng 100. Diba? Yan ang objective dapat ka mga kapwa natin seniors. Diba? Dapat na mabalasik pa rin. Dahil ang kalabaw lang niya ang tumatanda. Di ba? Di ba? Yun po ang mga pagsasabi ninda na dapat niyang asikasuhon. Kaya, duman po sa mga kabarangay maging watchful kita sa health ngunyan po na 2025 para po padagos po kitang maging productive sa tuya po na mga sa komunidad at sa tuya po mga trabaho. Sila sa mga harong na to. Iya po. Okay. Duman sa mga kababayan natin, may mga may mga pinagbabantayan pa na mga pag-uuran po tabi. Kaya duman sa mga kababayan bagko niya sa nakita magasikaso sa napirmi, magdara mga tugang ning mga pamandong tangani pong day kita magkaigwa ning problema. Yan. Sabi ni Joel Barameda, madali nang i-part ng pista sa Indo. Tapos na, partner. Ako magapatingon yun. Tagarawis na ako. Nalingawan ko ay partner. Kasun mo pala sa pista naman. Nangyari, 16 pala pista naman. Ay, kumanaro-maro tao. Hindi ako saraw. Nyaw na ko pirmi sa rawis. Nangyari. Tapos na. Papa Mar, sa may libre flu vaccine. Ayan. Ang aram ko sa sa City Health, pakitanong na lang, baka friend mo si MJ, i-PM mo na lang si MJ na triya. Yan. Daddy Poms, PM mo si MJ yan para may flu vaccine. Yeah. Kansaro nagbakuna sila dyan sa dapdap ayan, so sa mga kababayan natin talaga pong kunyan kay po ang tampandepensa yan yung partner pangyayari talaga. Nalingaw talaga ako, nag-aram ako ngunya ng aga. Nagpisa mo nga sa Indo. Good morning, sir. NDMDC. Advance happy wedding po kina Alexander Aringo, asin Kati Aicardo Watiwat, dyan po sa Sitio San Jose Maslog, Legazpi City. Best wishes po. Sa aga daw ang kasal. Sabi ni Jeril Aranya. God bless nga all over the world. Yan. Mga tindi mga kunya natin ito. Mga suki natin. Digdi po sa Aramon niya to program. Okay. Iya po yan sa mga kabarangay mga tugang, so mga naribukang kan helicopter, pasensya na daw po, mga kamuta, paano kayan? Kaipuhan na kaipuhan. Alright, ano pa to? May mga nagdagdag na presyo, mga tugang, ning presyo kan mga barakalon tabi, na inapurbaran kan DTI, pero mga 5% man sanada, idinugang, duman sa mga nagkape ng produkto. So, sa mga masunod pong oras aramon anong mga produkto yan ang mga nag-iritaas naman mo yan. Haloy ng hirit yan kan mga manufacturers na magdagdag man sinda ning presyo. Taud-taud na ngayong di kami nagdudugang, lugi na ngayong maribos. Bago Pasko, tupig-tugutan. Pero ngunyan, mga tugang na, naka New Year na, iyon na po, tinugutan na. Tinugutan na. Pero, may nagkakapira mo sana, baka mampugabos. Not all na mga produkto. O paano, mga kapatid, ako po iskeda na muna, dito sa programa. Salamat po sa sendong pagantabay, sa pagsabay sa kuya sa Oral daw, dito po sa programang Aramo niya to. Ako po sa lingkod, Mardilat Daingiba. Haliman dyan sa newsroom, sina Angel, si Jenny at saka si Mary Joy Jaresco.
Mantang siyempre katuwang ta sa technical side. Kasubago si Kuya Ronald Baldo, ngunyan si Kuya Nems Flora na ang kasabay natin. Pagkatapos siya man siyempre si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Sa inyong kabos, thank you and God bless the Philippines. Stand by para po sa Bareta alas 12. Mabalik ako taod-taod lang. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila.